Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Ve merhamete çağıranlardan eyle Allah'ım. Ya Rab, asırlardır yüce dinimiz İslam'ın yolunda insanlığa hizmet etmiş, çaresizlerin umudu, mazlumların sığınağı, kimsesizlerin hamisi olan aziz milletimizi ilelebet payidar eyle, izzet ve kudretini daim eyle Allah'ım. Ya Rab, huzur ve kardeşliğimizi bozacak her türlü dahili ve harici düşmanlardan milletimizi, memleketimizi, ordumuzu, yurdumuzu, alemi İslam'ı halas ve emin eyle Allah'ım. Ezan dinmesin, bayrak inmesin, vatan bölünmesin, namusumuz çiğnenmesin diye en aziz varlıklarını bu yüce değerler uğruna feda eden, Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, 15 Temmuz'dan bugüne bütün şehitlerimize rahmet eyle Allah'ım. Gazilerimize sağlıklı, hayırlı ömürler nasip eyle, vefat etmiş olanlara rahmet eyle Allah'ım. Ya Rab, milletimizin birlik ve beraberliği, ülkemizin refah ve huzuru, insanlığın barış ve selameti için çalışan devlet büyüklerimize ve güvenlik güçlerimize yardım eyle. Onları her türlü tehlike ve tuzaklardan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rab, dünyanın değişik bölgelerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, ülkeleri işgal edilen, camileri, haneleri harap edilen, hakları, hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizleri de onlara yardımcı eyle Allah'ım. Ya Rab, bizi yeryüzünde imar ve ıslah için çalışan, marufu emreden, münkerden nehyeden hayırlı ümmet eyle Allah'ım.
Bizi Kur'an'ın zinetiyle zinetlendir. Kur'an'ın şerefiyle şereflendir Allah'ım. Nesillerimizi Kur'an'ın yolunda yaşayanlardan eyle Allah'ım. Cennet vatanımızda Kur'an sadalarını daim eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kâfe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için şurada el açıp bu muhteşem Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstegim bi bereketi hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Va'fu anna ya kerim, va'fu anna ya rahim, vaghfir lana zunubana ve zunuba abaina bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinna bi zineti hatematil Kur'an ve ekrimna bi kerameti hatematil Kur'an ve şerrifna bi şerafeti hatematil Kur'an ve edkhilnel cennete bi hurmeti hatematil Kur'an. Ey yerlerin, göklerin ve bütün mevcudatın Rabbi, Yüce Rabbimiz, şu anda ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme Allah'ım. Yurt genelinde milletimizin okumuş olduğu binlerce hatmi şeriften ve bu cami-i şerifte okunan Kur'an-ı Kerimlerden, Sure-i Celilelerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hulasa-i Kainat, iki cihan serveri, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek, münevver, mutahhar, aziz ruhu tayyibelerine hediye eyledik. Sen vasıl eyle Allah'ım. Ya Rab, hasıl olan sevabı bütün peygamber-i izam, ulema-i amilin, sülehâ-i salihin, şühedâ-i şahidin, bütün geçmişlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel alemin, bundan 567 sene evvel İstanbul'u fetheden, Ayasofya Camii haline getiren, başta cennet mekan İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han olmak üzere Akşemseddin Hazretlerinin ve fethe katılan bütün askerlerimizin, şehitlerimizin, gazilerimizin ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle Allah'ım. O günden bugüne Ayasofya Camii'nde hizmet eden, imamından müezzinine, ulemadan ders veren bütün hocalarımıza hepsinin ruhlarına hediye eyledik. Sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rab, bu caminin bu hale gelmesine vesile olan Mimar Sinan